Pamekasan, bâdâ Moging Bârâ' Salembang Mèra. Amoso nomor 3 Samara Wijaya, Kadraji Samsul, bâdâ Moging Tengnga Salembang Celleng, sareng nomor 5 Bojongku Nakal, ghâdhuwânna Raden Haji Aulia Rahman Faisal. Sampang, bâdâ Moging Tèmor Asalembang Potè. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mèngghir dhuli mèngghir. Iyâ, Salembang Potè sèdhâ. Nomor 5, Bojongku Nakal, ghâdhuwânna Raden Haji Aulia Rahman Faisal Torjun Sampang. Semakin nomor 8, amoso nomor 9, nomor 11, nomor 8, Angin Topan Mèra, amoso nomor 9, Lombok Bali, ghâdhuwânna Dira Belega Bangkalan, bâdâ Moging Tengnga Salembang Celleng, sareng nomor 11, Agak Mepet Mas, ghâdhuwânna Bapa Adam Sampang, bâdâ Moging Tèmor Asalembang Potè. Tiga. Celleng, oke, kali Potè, jul. Iyâ, Salembang Mèra sè mennang. Nomor 8, Angin Topan, ghâdhuwânna Raden Ampet Pamekasan. Kalèng Busbus, ghâdhuwânna Haji Munib Telanagan Pamekasan. Bâdâ Moging Bârâ' Asalembang Mèra. Amoso nomor 16, Sri Kantor, ghâdhuwânna Rehan, bâdâ Moging Tengnga Salembang Celleng, sareng nomor 17, Cakraningrat. Bagus. Mèra oghâ. Mèra oghâ, Celleng oghâ, karo Potè. Karo Potè, Pak. Potè. Potè oghâ karo Celleng. Celleng oghâ karo Mèra, jul. Iyâ, Salembang Potè sè mennang. Nomor 17, Cakraningrat, ghâdhuwânna Aril, Kades Torjun Sampang. Ekor sèkèt nomor 24. Nomor 19, Bunga Mawar, ghâdhuwânna Saril, bâdâ Moging Bârâ' Salembang Mèra. Amoso nomor 21 kosong, dhâddhi sè tengnga nèka kosong. Sareng nomor 24, Overdosis, ghâdhuwânna Lian Pamekasan, bâdâ Moging Tèmor Asalembang Potè. Iyâ, coba karena sè tengnga kosong. Mèra oghâ. Oghâ Mèra karo Potè. Jul. Iyâ, Salembang Potè sè mennang. Nomor 24, Overdosis, ghâdhuwânna Rian Pamekasan. Bangkalan. Air Bunga dua. Salembang Mèra. Amoso nomor 7, 21 Bintang Senewen. Ghâdhuwânna Usi Sampang, bâdâ bâgiyân tengnga Salèmpang Celleng sareng nomer 29 Dor Tudor. Ghâdhuwânna Haji Fendi Kades Beringin Nunggal Torjun Sabang, bâdâ bâgiyân tèmor Salèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. 1, 9, 8, 7, 6, 5, 25. Tatorasan. Air bunga. Air bunga. Oke, merah. Merah, col. Iyâ, Salèmpang Merah sè mennang. Nomer 25 Air Bunga 2, ghâdhuwânna Haji Hasan Bangkalan. Semakin. Ayo, Macang. Potè, oke, Macang. Tahan. Tahan, Potè. Merah nèka pon siap. Tahan, Potè. Dhâddhiyâghi. Dhâddhiyâghi. Tahan, Potè. Pajhât oke, Potè. Pajhât oke, Potè. Jul. Iyâ, Salèmpang Merah sè mennang. Nomer 32 Kalajengking ghâdhuwânna Encang Sumenep. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Terus lagi. Jul. Iyâ, Salèmpang Merah sè mennang. Nomer 35. Ayo, Syariful. Iyâ, Salèmpang Merah sè mennang. Nomer 39, Joker, ghâdhuwânna Haji Ari Bodeus Sumenep. Semakin nomer 43, nomer 45. Iyâ, Salèmpang Merah sè mennang. Nomer 43, Bintang Sarjana, ghâdhuwânna Fafa Pamekasan. Jul. Iyâ, Salèmpang Merah sè mennang. Nomer 54, nomer 57, Gembala Cinta, ghâdhuwânna Au. Ghâdhuwânna bâdâ mongking bârâ' Salèmpang Merah. Amoso nomer 54, Ana' Balap, ghâdhuwânna Faidi Kangenan. Bâdâ mongking tèmor Salèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Siapaghi bingkèngnga, ayo, col. Tello' èpadhun sèttong, 55. 7, 7, 9. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 11 Gembala Cinta, ghâdhuwânna Aong Ghântenan. Nomor 55 Jering, ghâdhuwânna Jumaidi Pamekasan, bâdâ mongking bârâ'â Salèmpang Mèra. Amoso nomor 57 Hambatan Baru, ghâdhuwânna Haji Edi Sabang, bâdâ mongking tengnga Salèmpang Celleng, sareng nomor 59 Putri India, ghâdhuwânna Pa' Sukirman Ampet Pamekasan, bâdâ mongking tèmor Salèmpang Potè. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 55 Jering, ghâdhuwânna Jumaidi Pamekasan. 64, nomor 66, nomor 62 Sudawilat, ghâdhuwânna Haji Abdurrahman, bâdâ mongking bârâ'â Salèmpang Mèra. Amoso nomor 64 Kuda Terbang, ghâdhuwânna Indra, bâdâ mongking tengnga Salèmpang Celleng, sareng nomor 66 kosong. Berarti, ya, dua lagi, Mèra Celleng. Enam, lima. Celleng, oke. Mèra kecil. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 62 Sudawirat, ghâdhuwânna Haji Abdurrahman. Pètto' Joker Bali, ghâdhuwânna Sulhan, bâdâ mongking bârâ'â Salèmpang Mèra, sareng nomor 69 Anak Mas, ghâdhuwânna Haji Sukartini Majungan, sareng nomor 71 Dempo Abang, ghâdhuwânna Gus atau Bapak Iqbal Pamekasan. Panggilan terakhir untuk persiapan. Celleng, oke, mèra. Potè. Celleng. Celleng. Potè. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 71 Dempo Abang, ghâdhuwânna Gus Bapak Iqbal Pamekasan.